Demek gideceksin. Kesin kararlısın. Gitmek zorundayım. Tarihim, atalarımın aziz ruhu, vücudumun her zerresi adeta emrediyor. Gitmeliyim. Bu benim tarihe karşı borcum. Geleceğime mirasım. Ya dönemezsem? Ya bir daha seni göremezsem? Bunları düşünmedin mi sanıyorsun? Sana olan sevgimi biliyorsun. Biliyorum. Ben de seni çok seviyorum. İşte o yüzden gitme diyorum. Annen, okulun, ben... Her şeyi bırakıp gidiyorsun. Gidiyorum. Çünkü vatan tehlikeli. Artık ne okul, ne ana, ne yar. Vatan elden giderse hangimizin bir anlamı kalacak ki? Ben de geleyim. Beni de götür. Duydum ki kadınlardan da giden varmış Çanakkale'ye. Ah Sunam. Benim cesur nişanlım. Bilmez miyim gel desem geleceğini? Ama olmaz. Sen kal. Evimizi hazırla. Sen anneme göz kulak ol yeter. Bir de duanı esirgeme yeter. Selamun aleyküm Rüstem amca. Oo, ve aleyküm selam Ahmet. Gidiyorsun demek. Gidiyorum Rüstem amca. Helallik almaya geldim. Bizden yana helal olsun oğul. Sen de helal. İnşallah gittiğin gibi dönersin. Bizim için dua etmeyi unutma. Dualarımız sizinle evlat. Allah'a ısmarladık. Ha Rüstem amca. Annem alışveriş yapacak. Ne isterse ver. Gelince hallederiz. Gönlünü ferah tut oğul. Gözün arkada kalmasın. Allah'a emanet ol. Allah'a ısmarladık. Payi tahtımın nazlı dilberi. Ey güzel hayal. Bugün yine pek zorlu ve pek çetin geçen bir taarruzdan sonra sabah kaybettiğimiz siperleri geri aldık. Taarruz pek kanlı oldu. Hücum emriyle siperlerden fırladık. Kah koşarak, kah yatarak, kah sinesini aziz Türk topraklarına sürerek ve nihayet önden gitmiş olanların henüz sıcak cesetlerini geride bırakarak öle öle, azala azala devam eden taarruz kaçan düşmanın boşalttığı siperlerde son buldu. Sağımızda solumuzda yükselen iniltiler, tüfek ve tekbir sesleri arasında boğuluyor, şehit olan erlerimizin metanet ve ibadet edercesine hayattan ayrılışları, çevrelerine saygı ve intikam telkin ediyordu. Hücum ederken aklıma öleceğim geldi. Ürperdim. Ama vatanı düşman ayakları, camileri haç gölgesinde görmektense, genç hemşirelerin namusları ayak altına alınmak, İhtiyar annelerin beyaz saçları hakaret edilmektense senin, özellikle senin ey güzel hayal, düşman kucağında çırpındığını duymaktansa bayrağım gibi kırmızı kanlara boyanarak ölmeyi istedim. O hırsla hücum ettim. Aşağıdaki şiir sana olan aşkımın gücüyle ruhumdan buharlaşarak kaleme alınmıştı. Seni bir memleket sever gibi sevdim. Toprak damlarında kar, İsli lambalarında rüzgar, gurbet türkülerinde efkar gibi, su gibi, ekmek gibi, dua gibi, yitik gençliğim gibi, namus gibi, ar gibi, suya varmayan pınar gibi sevdim. Ayıran, birleştiren, kıvrılan yollar gibi, sarılan, darılan, yalvaran kollar gibi, ekmek gibi, aşk gibi, yâre dökülen yaş gibi sevdim. Askerin son sigarası gibi Gelibolu'da, kurşun gibi, mayın gibi, hayın gibi, ayın 14'ü gibi sevdim. Sıcaklığında uyuduğum siper, kanımla yıkadığım yer gibi. Seni bir memleket sever gibi sevdim. Olmaz bu Meret. Şuraya yatıralım, çok ağır garip. Top mu geldi? Yok, hücuma kalkarken makineli tüfek kurşunu yedi. Bir şey mi hissedin oğlum?
Su mu? Su mu vereyim sana? Peki evlat. İç oğlum. Rahatlatır biraz. Ne dedin? Beni düşman siperine atın. Ben Allah'ım. Düşman siperinde kavuşmak istiyorum. Cennet mekan, yazın mezarın üstüne.
Hayırlı işler Rüstem amca. Başın sağ olsun kızım. Siz sağ olun Rüstem amca. Şehitlere o kadar alıştık ki artık. Ahmet mahallemizin 3. şehidi oldu. Bir şey mi eksikti kızım? Hatice ana yolladı. Hesap varmış. Ne kadar olduğunu sor da kapatalım dedi. Kapatmazsak Ahmet'in kemikleri sızlarmış. Bu hesap Çanakkale'de kanla ödenmiştir. Bugün rahat döşeklerimiz, korkusuz uykularımız varsa, evlatlarımızın yüzüne utanmadan bakabiliyorsa, güneş her gün yeni bir umutla doğuyorsa ufkumuzdan ve gece korkulu nefeslerle bölünmüyorsa uykumuz, diyeti Çanakkale'de peşin ödendiği içindir. Dedeler torunlarına miras olarak altın gümüş değil, ama sinesinden çıkarılan kahpe kurşunu bıraktığı içindir. Bu millet ülkesinin son kalesi Çanakkale'yi korumak için erkekçe mücadele etti. Kahpeliğe kaçmadan, yiğitçe, yüreğiyle, bileğiyle savaştı. Savaşırken cesareti, ateşkes anlarında da merhametiyle kendilerini önceleri küçümseyen